juba käib, juba, käib, juba, juba salvestab. See tõenäoliselt on kõige parem see osa sellest asjast. Ja nad vaatavad meid teiselt poolt klaasi. Yeah. Nagu see Ida raadio on siin. On Ida, vaadatakse õigesti. On Ida raadio, jah. See samamoodi mingi klaas kast ja siis käid mööda ja vaatad, kuidas saadet. Ma tegin seal saadet muideks, kui nad alustasid, mind kutsuti. Aga liiga palju kohustusi oli, ma pidin ära ütlema. Muidugi, et ulu tas mind tagasi, aga ma vist ainuke, kes rääkis seal. Ah. Et teised lasid ainult mussi. Ma tundsin, et ma pean seletama ka, aga sina oled raadiot hästi palju teinud. Jaa, aga ma olen ka kuulanud, mitte hästi palju, aga natuke olen, sest sama Ida raadiot ma olen kuulanud ka telefonist, on mingi app ja värk. Ja just ma saatsin kuulama saadet ja ega ma väga täpselt ei mäleta, aga tüüp oli käinud kusagil Ameerika nendes need ühe dollari need kastid, kus on kuledi plaadid on, vinüülplaadid on, mida keegi taha ja tüüp oli seal tuhninud. Ja kuulanud läbi, ostud mingi ilgu unniku plaate, mingi Eesti tüüp ja kuulanud läbi kõik need plaadid, leidnud sealt lugu seda siis mängis, et see oli väga lahe õudselt lahele ja praegu muidugi jõulude ajal ja muidugi ei tea, millal see lõpus podcast on vist ka nüüd asi, mida sa võid küll pool aastat hiljem kuulata, aga praegu kui me siin oleme siis tegelikult need niisugused klaasist raadioformaat on jumala tavaline asi kaubanduskeskustesse ronivad kõik komertsraadio ja ma eile nägin juba ühte ja nii, et, aga väga lahe on sinuga rääkida siin. Absoluutselt. Jaa, ja kõigepealt ma olen muidugi õudselt hea meel, et sa nüüd ma hakkab muidugi kohe nii-öelda toodet pitchima, aga tore, et sa tulid minu bändi mängima, mul on juba hea meel selle üle. Ja... on ülimeelse kutsusid. Jaa, aga ma näin, kuidas see käis. Ma tegin kolm nimekirja. Esimene nimekiri oli nagu ideaal meestest, kellega ma hakkan, tahaksin täiuslikus maailmas bändida. Siis ma tegin teise nimekirja. Juhuks, kui esimesed mehed ütlevad ära ja nad ju ütlevad. Ja siis kolmanda nimekirja tegin meestest, kellega ma tõenäoliselt lõpuks bändi teen. Aga on hea meel, ma sest esimesest nimekirjast eriti kaugemale ei jõudnud. Ja väga lahe on sinuga mängida. Aga meil on õnneks nagu mingisugused teemased ka nad ette kirjutatud ja me võime täiesti nagu suvalises järjekorras nendega ju liikvele minna. Minu häda on see muidugi, et ma räägin nii palju. Ma võin rääkida ka väga palju. See ei tunne mind veel piisavalt hästi. Ma arvan, see on nagu ma olen paljudele sõpradele annud loa öelda mulle, et palun lõpeta ära viisakalt. Ei, ma võite nagu halvaga, vaid lihtsalt mul väga meeldib jutustada, aga ma pean nagu saama ree peale. Et mul on väga raske, ütleme, sellist sotsiaalset small talki teha. Mul väga piinarikas. Või siis sellist plema ajada. Et noh, nalja võib ikka teha, aga kui see tuleb mul loomulikult vestuspartner on kuidagi sobib, siis ma võin plema ajada ka ja small talk ajada, aga see peab kuidagi väga mätsima. Okei. Okay. Ma üldse võimandust, see on isiksus, et kui mul nagu kotib midagi või nagu korda läheb, siis ma tegelen sellega 100% ja kui mul juba nii-öelda huvi kukub ära või kuidas iganes, siis ta ka nagu läheb. Mm. Ma ei tea, hea asja üldse, aga nii ta on, nii ta on. Vastu pidi, minul on see jäda, et ma tegelikult üldiselt ei räägi väga palju. Aga siis, kui kaamera läheb käima või mikrofon, üldse, kui ma nagu teiste inimeste seltskonda satun, siis ma kipun rääkima. Probleem või põhjus on tegelikult väga lihtne, sellepärast ma elan üksi. Ja mul ei olegi kellegi ka eriti rääkida. Ma olen vait kogu aeg. Ja siis, kui ma satun inimeste sekka, võib-olla korra nädalas või midagi tavast. Noh, ma toidupoes ei hakka ju inimesega nagu pikalt rääkima, siis ma jah kipun nagu latrama hakkama. Ah, ise endaga räägid? Ise endaga ikka räägin. Aga ise endaga ma räägin väga erinevates keeles, mõnikord ma räägin endaga vene keeles. Ja see on täpselt see, et milline viimane nii-öelda keelekogemus on, et ma ei tea, kui ma näiteks tulen trepikast üles, meil on suures majas, seal on palju, palju kortereid. Ja kui ma näiteks kohtun lifti ees venelasega, siis millegi pärast jääb mulle kuidagi külge, kuigi ma võin oma eesti keeles rääkida selle lifti juures tere ja taega või midagi taalist. Ja siis ma kodus lihtsalt käin ringi ja ma räägin endaga vene keeles. Mõnikord ma räägin inglise keeles, mõnikord räägin soome keeles. No ja eesti keeles valdavalt muidugi. Palju sa keele oskad? Mitte, et ma nüüd oskaksin kõiki need keele, mida ma nimetasin. No ikkagi eesti ja ingliskeel on nagu väga soravad. Ma kohati tunnen, et ingliskeel tuleb isegi paremini. Ma ei tea, ma hakkasin hästi noorelt õppima ingliskeelt võib-olla viiendast eluaastast või midagi. Kas sa käisid, kus sa koolis käisid? Me käisin Inglise kolledžis. Aha, okei, okay, me oleme kooli. Me oleme kooli, me oleme isegi rääkinud siin vist põgusalt Aino Ninemäest. Õige, sina olid veel, ja kuidas sinu vend, kuidagi, kui ta kuulis, et Aino Ninemä oli minu õpetaja, kuidas ta mind ülikooli tasuta kohale võttis. Oli ka või? Jaa. Ära räägi, seda ma ei tea. See on selline lugu, et ma olin nagu kehv õpilane, aga ma olin ka mingi tubli õpilane. Ma ikkagi tahtsin, kui ma kümnendasse klassi edasi sain tikis, siis ma mõtlesin, et ma esimesed kaks kuud on šokis ja mõtlesin, et ma tahaks tegelikult trummar olla ja mussi teha, kuna ma ei saanud otsa kooli sisse ja ma olin siin punk rock trummar on ja siis tegelikult ma ei ole nagu mingi väärtus seal koolis.
ja siis ilmselgelt oli keskkooli lõpp ja noh, kõik ütlesid mulle, et Mikk peab minna ülikooli. Ma üldse nagu ei tahtnud minna ülikooli, aga kõik vanavanem, kes peab minna ülikooli on. Ja siis ma mäletan, ma läksin veel pohmelliga kohale sinna ja siis saad valida kaks eriala on ju. Siis ma vaatasin, aha, inglise filoloogia, sest inglise keel mulle meelis, inglise kirjandus oli mu lemmik aine koolis. Ja siis vaatasin filosoofia või see kultuuriteadus, miks mitte on ju. Semiootika seal tundub hulk põnev ja siis vist oli kuskil 180 inimest, kes tahtsid saada kooli sisse. Võeti 84 ja 4 tasuta kohta oli. Ja mina olin nendest neljast ainukene meeste rahvas, kes sai tasuta koha. Ja sinu vend on ju, siis Rein Raud oli seal vastuvõttu komisjonis. Ja siis ta küsis, miks sellised valikud, ma ütlesin, üks valik oli reklaam, aga reklaami ma ei saanud minna, sest see maksa raha. Mm-hmm. Ja see ainukene, mis ei olnud tasuta kohti. Ja siis ta küsis, et aga miks sa, Mikk, tahad minna õppima eriala, mis nagu valetab inimestele, aga samas tahad tulla õppima siin filosoofiat, mis justkui räägib, otsib tõde taga, on ju. Ja ma ei osanud üldse vastata selle, ma jooksin jumala kokku. Ja siis ta küsis mu käest, et vaatas mu kooli, kes su emakeel õpetaja oli. Ütlesin, Aino on inema. Siis ta ütles, aha, selge, ja intervjuu oli läbi. Ja ma mõtlesin, et okei, kas see on hea või halb ja ma ei mõelnud seda üldse, sest noh, ma arvan, mina tasuta kohal kindlasti. No selline, et mõned neljad, viied enamik, nagu kolmed. Ja siis, kui see internetis või see meil tuli, et ma sain tasuta kohale, mul selline uskumatu moment minu jaoks. Muidugi, kui ma sinna kooli lõpuks läksin ja nii edasi, siis ma saan aru, et see filosoofia, mida sa nagu keskkoolis sulle räägitakse, erineb täiesti sellest. Ma mäletan Andres Luure loenguid, filosoofia, see loogika ja noh, ma siia maanes midagi aru sellest, et teil olid sümpoosiumid, kus räägite, et jõgi voolab ja siis sa viskad sinna selle mingi toika sisse ja kas see toigas läheb üles voolu või alla voolu ja noh, mis ma arvan, siis ilgelt tiip sinna 20-aastane tüüp tegelikult, ma ei saa mitte kottiga aru ja teistele tundus minust hullult loogiline ja kõik nagu rääksid kaasa. Siis vaikselt siin aru, et see võibolla ei ole nagu minu koht. Jah, aga toigas on su peos siia maani. Toigas on peos siia maani. väga lahe, aga minu haridustee oli umbes, minu loogika oli see, et mul oli täpselt sama pull, ma lõpetasin keskkooli 1987, sama kooli, mis sina selle vahega, et ta ei olnud siis Tallinna Inglise College, või Tallinna 7. keskkool ja asus selles hoones, kus täna on Prantsuse Lütseum, ehk hariduse tänaval. Ma käisin seal teises klassis, kolmandas. Aha, ja siis, okay. Ja siis toimus see liikumine, no võt. Ja ma käisin seal ja lõpetasin keskkooli ära, ma olin Singer Vingeris juba 86, ma olin 10. klassis, kui ma Singer Vingerisse läksin. Ja mul oli sama pull, ma tahtsin tegelikult bändi teha, aga noh, jällegi vanemate rahustamiseks oli vaja teha mingit sisse, vähemalt teha mingit sisse astumiskatsed ja ma läksin lavakasse, lavakunsti kateedrisse. Sest ma tegelikult kunagi väga lapsena olingi väga suur teatrifänn, noh, siia maani tegelikult olen, aga noh, ma tahtsin, umbes ma ei tea, lavastajaks saada või midagi taurist, aga ühel hetkel ma saan aru, ma tahan tegelikult muusikaga tegeleda. Ja vanemate, ja see oli veel niimoodi, et kuskil Pirital, seal kus oli regatibaar, on nüüd käsi Pirital, seal kus toimusid Makarovi muusikute klubi, metsikud joomingud, no see on see mingisugune... Jah, see on seal silla peal. Just, et silla juures, jah, see nõndanimelt regatibaar oli, see on vist vanastele, selle nimi regatibaar. Seal toimus, oli pidi olema Singer Vinger õhtul mängima ja päeval oli soundcheck ja siis umbes oligi kuidagi niimoodi, ma läksin, tegin neid sisseastumist katseid või see käis kuidagi voorude kaupa. Ega ma ei tahtnud sinna sisse saada ja lihtsalt käisin seda kuidagi läbi ja midagi ma pidin tegema mingid idiootseid ja tüüd ja nad lasevad teha mingid rumalusi. Et vaadatu, mängi ja, kivi umbes. Enam vähe, mul oli konkreetselt, et see oli kuidagi, minul oli niimoodi, et tee uks lahti ja siis ukse taga on Ronald Reagan, toonane Ameerika president. Tee uks lahti, sanon, no, mis, no mida sa teed, eks ole? No, kõik püüdsid olla vaimukid ja kuidagi ma siis kuidagi üritasin ka mingit ehkmund nägu kuidagi manada. Mis näo sa teed? No korrat, ma ei tea, mis näo ma teen. No võt, ja siis öeldi mulle, ahah, midagi taolist kogu lugu ja aitäh, siis ma tormasin soundchecki ja siis hiljem sain teada, aga ma edasi sealt ei saanud. Jumal tänat. Mul oleks muidu, sellel aastal said sisse Ivo Uukkivi ja Jaanus Rohumaa, nüüd tüübid. No mina olen ühe aastane siis. Olid ka, jah. Ma olen 86 sündinud, jah. Et sellepärast minu jaoks on ikkagi see Singer Vinger asi on see 10. klassis kui Singer Vinger. Aga kuidas see juhtus? Ma lugesin sinu musta porinäkku, kui see välja tuli. Ma ostsin selle kohe. Mis töötasingi laseringis ja olin täpselt see just ülikooli pooleli jätmas tüüp. ja aga kus sa nagu pilli õppisid ja kuidas see, ma ei mäleta seda raamatust, oli nii ammu tagasi saa. Aga pillimänguga oli väga lihtne, mulle kitar meeldis ja meeldis erinevate põhjuste põhjus sellepärast, et mu isa pani Tina koos
vendade Urbidega, Toomas ja Tarmo Urb. Nad elasid just kui meie majas, kirjanike majas, aga mitte päris, seal selle kirjanike maja küljes on siia maan üks nüüd lagunemisohtlik, see on nii palju kui mina mäletan olnud kogu aeg lagunemisohtlik, kus nüüd vana maja, nad kõdegi vist üürisid seal mingid korterid. Ja prügikastide juures, kus mujal nad kõdegi said jutul, nad nägid üksed äkilised välja, need Svenad Urbid toona, üksed nahk, mitte nahk, vaid teksatagides ja üksed lahedad tüübid. Ja no isa, kui ta siis Tina hakkas panema, ta aegalt pani nükkene, ta oli seda tüüpi mees, kes kuu aega jõi ja siis 11 kuud ei joonus. No vaata, kui see kuu ajane tsükkel siis saabus, siis need Venad Urbid ühel hetkel olid ka nagu meie juures kodus ja käis metsik mängimine ja nad mängid kidraat ja nüüd teetse korralikud pillid, 12 keelsed ja nii edasi. Ja sealt kuidagi tekis see huvi vist, ma arvan, see kitarimängu vastu. Ja siis ma hakkasin õppima, noh ise alguses akustiliselt, siis minu sugulane Peeter Volkonski, selle, et seda ei ikka kõigepealt on vaja õppida klassikalist kitarri, ole siis saab hakata elektrikitarri õppima, mina mind ei uvita klassikalist kitarri, mina Sex Pistols lugused mängida. Ja siis oli tollal oli niimoodi, et otsa koolis oli õpilastel, siis toonastel otsa õpilastel oli kohustus tegelikult leida üks nüüd õpilane, keda nad siis nagu õpetasid. Ja mind õpetas Olavi Kõrre, näitas mul umbes ära, kuidas käib mingid tuurid asjad ja sai aru, et ma ei viitsi õppida mingit koopa oravat, vaid tahan mängida Anakin the UK ja ta näitas mulle neid, see oli jumala äge. No vaata, siis edasi muidugi hakkasin ise õppimine ja ma hakkasin mängima sabatit ja ise kuulama välja soolosid ja asju, siis ei olnud ju YouTube ja ka keegi ei näinud sulle, kuidas see käib, siis pidi ise kõrjalt kuulama. Ja... Aga on sul mingi hetk, mis sa mäletad, mina siis tean oma hetke, kui sa nägid või kuulsid midagi? Kus sa nagu teadsid. Miks ma seda küsin, siis ma mäletan oma hetke ja no, mul ei ole veel lapsi, aga mul on sõprade lapsi, kes on juba vanemad, kui mina olin selle seas, kui mul see hetk oli, aga ma kuidagi teadsin. Ma väga täpselt teadsin. Ma ei tea, kuidas ma selle saavutan üldse. No, ma olin teises või kolmandas klassis olingi, on ju. Aga ma teadsin, ma mäletan seda hetke, kui ma teadsin, et see on see. Aga noh, aeg oli nagu oli, on ju, mingi 92-93, on ju, kui siis ma tahan vanematele rockstariks saada, on ju, mis asja, advokaadiks või seda inglise kolledžisse ja siis mingi korralik inimene, on ju öelda. Aga sina mäletad seda hetke, ja, lugu või midagi? Jaa, mäletan. Need hetke on tegelikult olnud mitu tükki, aga ma olen kõige esimene, mis oli, ja sest on tegelikult see minu raamatus, kui jutus algab tegelikult sellega. Ja et me olime Harju tänaval, mängisime hoovis poistega, olid Eerik Niiles Kross ja Kaarel Tarand, Indrek Tarand, niisugused tüübid. Mängisime ja siis ühtäkki meie hoovi sõitis, autosid tolle eriti ei olnud, aga meie hoovis mõni oli, aga tuli auto hoovi, mis oli võõras, ei olnud kellegi meie maja elaniku auto, mingi Moskvitš. Ma arvan, et oli Moskvitš. Ja sõitis, tegin üks väikse paraad ringi ja sõitis prügikastide juurde. Peatus seal ja sellest autost tuli, selle auto oli paksult tüüpe täis, nii palju ma eemalt nägin, ilgelt palju inimesi ja jõlu huvitav oli. Ja me läksime sellel autole nagu lähemale, sellest autost vaarus välja Mati Nuude, kelle käes olid, noh, sõnatses mõttes iga näpu otsas oli üks tühi viina pudel. Ja see viskas nüüd sinna prügikasti, istus autosse tagasi ja see auto lahkus. Ja see oli täielik nagu UFO oleks kõdegi nagu, ja see auto oli täis appelsin liikmeid, mitte olnud Mati Nuude, et kogu ansambel appelsin oli seal sees. Ja see oli täpselt selline tunne, et nagu UFO oleks korraks maandunud ja siis oli mul niisugune tunne, ma tahan nagu selle UFOga kaasa lennata. Ja siis mulle nagu vist, ma arvan, see oli esimene kord, kui mulle nagu sain aru, et see on mingi üle lahe värk. Need tüübid on nagu nii kuidagi, sest see oli tollal täiesti nagu ikkagi suhteliselt nagu, kuidas öelda, noh, vangi sellest keegi panda, kui sa oli nagu ei käinud ringi tühjide viinapudelite, isegi kui see oli kellegi hoov. See oli kuidagi niisugune nii välja kutsuv ja kuidagi nii... nagu jahmatav hetk ja see oli nii lahe. Ja siis ma muidugi neid appelsine laule juba tegelikult nagu teadsin ju ka, olid ju hitid selles Himalaya ja Jambolaya ja neid oli veel. Et see oli, ma arvan, üks esimese hetke. Aga mingi lugu? Mingi konkreetne lugu? Mingi... Rolling Stones, I can't get no satisfaction. See oli, okay. Venäjal ju ei olnud plaate, eks ole, nagu tänapäeval rääkimata mingitest plasmastükkidest, kuhu kosmosest tuli ükskõik mis laul, mida sa soovisid, nagu tänapäeval. Ja, aga meloodia toonane plaadifirma ja Nõukogude Liidus ainuke plaadifirma ja maailma ajaloos suurim plaadifirma, muide. Wow. Ja maailma ajaloos ei olnud ühtegi, ei ole olnud kunagi nii suurt plaad, mis on omamoodi tegelikult loogiline. Üks plaadifirma teenindab, eks ole, mis see Nõukogude Liidu elanikkond võis olla, no, mõni 100 miljonit, ma arvan, ma praegu niimoodi puusalt tulistan. No ikka väga palju.
no võib-olla mitte nii palju, võib-olla 100 miljonit, ma ei tea, mis see Nõukogude Liidu elanikkond võis olla, ajad olid ka teissugused, aga igal ja sul on ainult üks plaadifirma ja plaat ilmus kogu aeg vahelt pidamata. Ja nendel olid, nemad aegalt tegid niisugusi, mitte sisuliselt, vaid olidki piraatplaadid ja oligi Rolling Stonesi single ja sa võisid minna ja osta selle sügaval Brežnevi ajal. Väga huvitav, et seda lastil printida, I can't get no satisfaction, see ikkagi oli ju krõbe. Absoluutselt oli krõbe, jah. Aga muide oli väga huvitav värk Venäjal, ma ei tea, kas see Rolling Stonesi puudutas, aga näiteks Pink Floyd oli Nõukogude Liidus väga hinnatud bänd, sest nad olid väga Thatcheri kriitilised. Okay. Ja see oli ideoloogiliselt sobis hämmastaval kombel. Tegelikult oleks ka Sex Pistols sobida, aga Sex Pistols oli muidu niugi imelik ja ohtlik bändes seks ja kogu see värk. Jah, nad olid juba sellised nii-öelda rebels või sellised heas mõttes tohlakad on ju. Või selles mõttes, et nad ei, ütleme, kui Pink Floyd jubisid viisakad pillimähed on ju, siis Sex Pistols jubid olid kannaga näkku vaata. Või oligi, kas Sid Vicious, sina oled paremini, kas see on tõsi, Sid Vicious virutas basskitarriga kellegi fännile päheve? Täiesti võimalik. Sid Vicious tegi üldse ilmsed asju, mida ta kindlasti tegi, ta andis nuga oma girlfriendile. Tappis ta ära. Nancy Sprangel oli selle girlfriendi nimi ja see kõik toimus kuulsas Chelsea hotellis, muide, mis on siia maailma olemas. Keegi New Yorki satub. Mina muidu satun umbes nädala pärast. Praegu tuli mõte, läheks vaataks ta üle jube gift hoone on. Viimati ta hotellina enam ei töötanud, aga jah, see hotell on täitsa olemas seal. No äge, igatahes, jah, ma olen alati mõelnud selle Singer Vinger asja peale, miks ma küsisin, et see, noh, need lood on nii head. Need on nagu tõesti nii head lood ja ma rääksin ka vist, sinu filmis, mis mul kohe välja tuleb, on ju. Aga et on mõned nagu Eesti pop ja rock muusika ajaloos on nagu sellised, kuidas ma siis ütlen, välja paistvad kallis kivid ja siis on minu arust väga palju, noh, mingit jama on nagu ka. Ja hakkad nagu mõtlema, et kuidas, et kas ongi siis sama, nagu ma olen mõelda eestpool bändide peale, näiteks ma olen väga suur The Police fan ja ma olen väga suur Nirvana fan, on ju, et see saab kolm tüüpi kokku ja lihtsalt töötab. Noh, lihtsalt töötab, sa teagi, miks töötab, nad tegutsed alati suht vähe ja siis, kui üks liige vahetub või midagi muutub, on ju, ja siis ei ole enam seda, et kas siis näiteks Singer Vingeriga sa tunned, et juhtus midagi sarnast, või ütleme, minu on Singer Vinger, Ultima Thule, ma kindlasti unustan midagi ära praegu, noh, Propeller on näiteks see näide, kus sa kuulad Propelleri plaati ja JTMKE on minu jaoks, et kui sa mõtled, et näiteks kuulad Külmale maale albumid, mis on minu üks lemmik albumid läbi aega, et mõtled, kuidas need riffid ja siis eks see sound, see selline garaažilik sound on jumala hea, et kuidas see nagu juhtus, see nagu mingi maagiline mingi hetk universumis, et kui sa tänapäeval nagu räägidki, et veel kosmoses tuleb mussi peale, on väga raske on leida sellist mussi või sellist mussi kindlasti tehakse. Võib-olla ei ole nii maagiline enam, aga lihtsalt, et see on gift, et see juhtus, et kas sa, kui sa läksid Singer Vingeriks, kas sa hakkasid kohe kirjutama ka? Ei, see võtsi ka aega. Ma olen Singer Vingeril kirjutanud või teinud tõepselt ühe laulu, see nimi on Vastandite ühtsuse võitlus. Ja me mängime seda siia maani muidu konsertitel. See oligi päris nagu lahe lugu. Aga no Singer Vingeri liikmeid on tegelikult aastate jooksul ju mitmeid vahetunud ja see koosseis on muutunud sellest ajast, kui mina läksin, mind kutsuti 86. Ma olin oma Kolem nimelise heavy metal ansambliga kuidagi jäänud silma ja ma mängin ja ma jõin koos toonase Singer Vingeri võetid turisti kidramehe Roald Jürlauga paar korda ja siis me seda kutsus mind bändi. Aga need liikmed on nagu muutunud. Aga ma ei oska öelda, Singer Vinger on sellepärast kummaline nähtus, et mina suhtun nendesse lugudesse loomulikult hoopis teistmoodi kui need inimesed, kes nagu sina. Et minu jaoks on need ikkagi pigem nükene, mitte tüütu, aga ikkagi teatud mõttes nagu kohustus. See on mingi niisugune asi, mingisugune materjal, mida ma olen 35 aastat enam vähem igal, no päris mitte igal nädala vahe, et see olen igas kuus vähemalt korra mänginud. Eks? No see ongi 35 aastat. No just, see on ka päris metsik. Ma olen 35 aastat vana. Ja ma nüüd, kas ma arvutasin õigesti või? 86 läksin mina, sina sündisid 86. Sina sündisid, mina läksin Singer Vingerisse. No, ma olen mänginud Singer Vingerisse täpselt sama kaua, kui sina oled elanud, Mikk. Ma saan aru, miks see võib muutuda tüütuks võib-olla. ja no teine asi on see, et see on üks nüüd kummaline asi, mis on jällegi nagu aru saada vainud Eesti inimestele või eestlastele. Et ma olen jo Ameerika ja Soome ja Rootsi sõpru ja tulevad külla, noh, toonud või palunud või noh, kutsunud kaasa endaga Singer Vingeri kontsedele ja siis pärast noh, nad siis kuidagi nagu on kuidagi nagu kimbatus, nad ei taha mulle öelda, et see, mida nad nägid, oli teile täiesti arusaamatu, aga nüüd mingi niisugust ootud põlemist ka kuidagi ei ole, et ei ole lahe oli, et kuidagi niisugune ainike teatav niisugune nõutus valitseb nende nägudel ja ma saan aru, et nad lihtsalt tegelikult neil ei meeldinud. Aga noh, need on ka piinlik kuidagi nagu öelda. Aga Eesti inimestele meeldib ja mis nagu hästi huvitav on see, et see on kuidagi nagu käinud üle põlvkondade. Et ma nagu arvasin, et noh, come on, et noh, sa laulad mingisuguseid 80-tel sündinud, noh, ikka sisuliselt nõukogude vastaseid, sellised, noh, laule.
ja kuidas need nagu 2021. aastal võiksid töötada? On ju kummaline. Jah, ma arvan kuidagi nagu folklooriga sisse nagu immutatud meile juba. Aga noh, väga hea lüürik on, väga hea muss on, väga soundib. Et eriti noh, selle aja kohta, võtad eriti, et noh, veel ma ütlen, mis mul tuleb meelde võibolla sellised rääkides soundist, klassikaliselt hästi kõlavad Eesti albumi. Kindlasti unustan siin palju häid ära. Minu jaoks on Ultimate Tuule albumid, siis on Kosmikud, kellel on mingi oma, kus neil on see, see linna halli sound, mul on Kristo Rajasõrne pahanda, aga Elmu värkumest väga hästi see linna halli ruumi ja need samad, nagu kui ma isegi kuulen ära nagu selle ruumi, no minu esimene salvestus oli selle Elmu värgiga, ma arvan, kui ma olin 13-14 aastane, on ju, mis on mitte midagi aru, või ma esimese punkbändiga poist esimene salvestus, aga noh, et see on fantastiline meil, see on ikkagi nagu märk ajas ja noh, ei tule väga palju selliseid klassikalise Eesti albumeid, mis et kuula seda soundi, vaata, et maneks vinüüli peale või laseks kellelegi. See on hästi, hästi huvitav, sest minu jaoks on just Eesti popmuusika nagu Elmu värk, jah, nagu tuli Linnahalli hiljem ja ta hakkas seal nagu häid asju tegema. Aga enne seda on üks nüüd naljakas periood, kui osteti see Linnahalli stuudio, see uus tehnika. Ja see oli üks nüüd kummaline periood, kus millegi pärast kõik heli insenerid, kes seal töötsid, jumaldasid reverbi metsikult. Kõik on jõle nagu nüüd kajarohke ja kuidagi sõgi ümmar, kui neid imelik. Ja minu jaoks Eesti popmuusika on nagu kaks ajajärku ja huvitaval kombel just nimelt see muutus toimub selle järgi, kus hakati salvestama. Et nii kaugu, kui salvestati Eesti raadio esimeses ja teises stuudios, on kõik juba, kõlab minu jaoks juba hästi. Ja nii kui mindi linna halli üle, hakkasid tulema need imelikud 80. Aastate asjad, kõik salvestasid seal, sest see oli uuem ja moodsam stuudio. Nii läheb asi vähemalt tagant järgi vaadates kuidagi käest ära. Et minu jaoks on nagu kõige paremini kõlavad Eesti asjad, ma arvan, et Rock Hotel muide, kui sa kuulad, eriti nagu kidra mänge seisukohast. No Andres Põldur oli seda ongi nagu geenius ja Eesti ajaloo ilmselt parim gitarimänge. Ja see, kuidas gitar kõlab mingi 78, mingi aeg meid muutnud on ja mis seal olid laulud, kuidas see kõlab, see on ikka täiesti, see on karm. Ja võt siis sealt edasi, eks ole, Ruja on hästi hea näide. Kõik, mis toimub enne Linnahalli, on Ruja sound üle hea. Nii kui Linnahallis hakkate salvestama, nii läks kõik tuksi. Minu meelest, mulle tundub niimoodi vägantärgi vaadats. Okay. See on nii huvitav. Aga see väga, et sa tead seda, vaad. Sa olid nagu noh, kohal või sa tajusid seda palju rohkem, et meile seda infot, minu vanustele see infot ei ole enam olemas. Et minu oli bändidega näiteks samamoodi, et kui ma läksin Otsa kooli või enne kõik rääkis, radar ja see, ja ma ütlesin, ma ei tea midagi sellest, siis kõik vaatasin mind nagu mingisugune nüüd kristluse vastane vaata või midagi, või kuidas öeldakse, heretic on väga hea sõna inglis keeles. Ja siis ma nagu mõtlesin, aga mul ei ole, kus ma saan seda info? Või nagu mul ei ole kodus neid plaate, ajakirjad selle, et miks te nagu pahased oled, et ma ei tea, sest mul ei ole, nagu, kus ma peaksin teadma kõiki neid legendaarseid tüüpe ja kindlasti seal on veel muusikuid ja kõiki võibolla insenere, kes on tegelikult väga ägedad olnud. No näiteks kas või, kes sinu asju on nüüd miksinud, mis siis meie asju miksinud, tulete mulle Rootsis olema. Alar Suurna. Jaa. Minu jaoks täiesti tundmatu nimi ja siis kui sina tutvustasid, ma ütlesin, wow, mingi selline mees on olemas, Eesti päritolu või siis eestlane, ma kõige öelda on ju, et Rootsis on neid Roxetti, et awesome, täiesti awesome, et sellised tüüp ma võrm veel kuskil peidus lihtsalt, kuna võibolla ajad olid sellised ja see info ei liikunud lihtsalt, noh, kunagi mussi info ütlen, 7 vaprat, nagu me oleme sinu kõrge, minu ainukene koht, kus mussi saada, see oli võibolla nagu mingil ajal UK, see oli mingi Melody Maker või New Musical Express. Ja, Top of the Pop, see oli see telesaade ja muidugi, noh, Inglismaal muidugi see oli hoopis teistmoodi, aga see on tõsi, jah, et Eestis see nii-öelda muusika info saamine oli ilmselt jah, mingil ajal üsna keeruline. Mitte, et ta tänapäeval lihtsam oleks. Tänapäeval on seda, mul on nagu vastupidi, et vanasti hästi lihtne. Kas hästi oluline raamat on Walter Ojakääru popmuusikast? Ma ei tea, kas sa tead seda raamatut? See oli piibel, see oli, ma ei liialda, see oli kõikide muusikuhuviliste piibel kuni mingisugune, ma ei tea, noh, enam-vähem taas iseseisvumiseni või midagi taolist. See oli raamat, mida kõik lugesid. Ta oli kohati, kuidas öelda, ma ei taha öelda tendentslik, lihtsalt selleks, et Nõukogude Liidus selline raamat sai ilmuda, loomulikult pidi autor kirjutama, kuidas kõige paremad bändid tegelikult ei ole mitte Zeppelin ja Purple, mitte, et ta nii oleks kirjutanud, vaid Pesnia Rõ ja Visioli ja Rebiata. Ei, muidu, ta ei olnud, see oli tegelikult, aga seal olid noh, mõned asjad, natuke pidi olema ideoloogiline ka, noh, sama, et Sex Pistols, see ikka oli kuidagi niukene bla bla bla, aga tegelikult oli ikkagi hämmastavalt kuidagi nagu apoliitiline ja hästi informatsiooni rohke raamat popmuusikast. Põhimõtteliselt oligi, Walter Ojakäär oli kirjutanud noh, kõik, mida popmuusikast oli umbes teada.
ja see oli väga oluline raamat. Ja siis oli see, aga nüüd on vastupide, see on, informatsioon on nii jõle palju ja ma nagu löön põnna, ma võin hakkama kardan seda informatsiooni rohkust. Ja see on põhjus, miks ma ei tea väga palju, see, ma olen top 4 teatud, millest ei viitsi kuulata. See tõttu on, paljudel inimestel tuleb šokina, et ma tõesti ei tea võibolla mingite nüüd megatähted olemasolust mitte midagi. Aga mind see informatsiooni rohkus kuidagi peletab. Ja ka see sama Spotify ja kõik need kohad, kus inimesed käivad muusikat aastamas, mul on seal nagu raske hakkama saada, sest muusikas on minu jaoks liiga palju. Ma nõustun seda täiesti. Ma just, mul oli üle pika aja, oli kontsert reedel ja laupäeval ja siis ma, mul oli laupäeval oli kesklinnas, mida oma trumme võtma, läksin jala läbi lumesoju koju õhtul ja samamoodi panin Spotify, jee, on kuulan midagi ja hullult raske, okei, mul on need albumid, mis mulle meeldivad, aga ma täiesti nõustun sinuga ja ma isegi viimasel ajal keelan raadio maha, kui ma autoga sõidan, sest ütleme, kui sa mõtled, noh, füüsiline tervis ja vaimne tervis, et see infomüra on päris ränk. Ma viimasel rohkem jalutama hakkanud ja siis ma ka kuulan palju teadlikumalt, mida ma kuulan. Sest kui ikkagi raadios, kas see väga heast jaamast tuleb mingi väga kesine või kehv lugu, see kuidagi risustab minu arust seda kogu päeva natuke. No, karmil tööda tegelikult on niimoodi, sest me ei mõtle üldse, mida me tarbime tänapäeval siin igal pool. Ma mõtlen heliliselt, on, lähed riide poodi, kui iganes sulle nagu surutakse midagi kurgust alla mõnikord, see on nagu äge. Enamik aastas see nagu ei ole minust päris äge. Või noh, kui sa mõtled niimoodi, on ju, see ongi see info, noh, mis müra või mis iganes tahad nagu mõelda selle peale, et aga jah, aga mis sa jälgid muusikast, kus sa avastad uut mussi üldse? Ja ongi väga huvitav, et sa nimetasid riide pood. On päris mitu bändi või päris mitu lugu, mida ma olen avastanud riide poes, usu või mitte. Eriti Ameerikas, nad ilmselt, mitte ilmselt, täiesti ilmselgelt väga jälgivad seda, mida nad mängivad. Vist suuremate nii-öelda riide poe brändidega või kettidega, mis usas üldse nii, et bändid ja plaadifirmad näevad nagu kurja vaeva. Et see niisugune nii-öelda majasisene raadio nii-öelda või see muss, mis mängib kuskil riide poes, et sinna saada. Ja nii ongi, sa käid, lähed riide poes. Mina üldse Eestis väga riide poes käia ei armasta, sellepärast, et mulle perspektiiv kellegi fotokaamera ette või selle telefonikaamera ette jääda aluspükstes, kui ma jooksen seda pagana proovikabiinist sinna õiget numbrit leidma. See perspektiiv mind kuidagi natuke peletab. Ameerikas on jumala üks kõik, et seda rahulikult aluspükstes seal ring loivata ja asju otsida. Ja seda ma käin üldiselt valdavalt Ameerikas või tegelikult Rootsis riietest rääkides muidugi kõige paremad, ilusamad ja vingevad riidepood on Stockholmis. Ja ka seal, et riidepoes sa kuulad täitsa tihti lugu asju oomises ja see on ja siis hakkad shazammima, niisugune tegusõna on olemas, ma kuulsin noortega, shazammimine. Siis hakkad shazammima, ehk siis käivitad telefonis oma selle pagana gadgeti, mis teeb kindlaks, mis laul see on. Ja niimoodi ma leian asju. Teine väga kift koht muide, kust saab vinget mussi või uut informatsiooni väga hea muusikoht on teleseriaalid. Mida ma vaatan, eriti kuna ei ole mingit perioodi omad, et mingisugust, ma ei tea, keskajal toimuva, eks ole, seriaali soundtrack on nii-öelda originaal skoor tõenäoliselt, aga nüüdsed moodsad seriaalid, ma ei tea, minu pärast Blacklist näiteks väga, väga hea alliks, väga gift ja seal on need music supervisorid või need tüübid, kes tegelevad muusika valimisega, on ikkagi väga terava kõrvaga vennad ja Blacklisti omad just eriti on mulle kuidagi väga ühesaga valivad mussi, mis mulle meeldib või Suits näiteks, mingid bände mul on sealt leidnud, ühesaga igas seriaalid on lahe koht musa avastamiseks. Ja, täna inimesed elavad väga palju Netflixis või kus iganes streamimisse. Ja, täpselt. Mina kunagi, siinne koht on kui allmusic.com ja ma kunagi, tõenäoliselt mul oli palju rohkem aega ja energiat, ma vanasti ilmusid plaadid esmaspäeviti, on ju. Nüüd ilmuvad reedeti. Ja. Oli vist. On. Ja, ilmuvadest, jah. Vanasti oli esmaspäevit, Toomas Oljum kindlasti teab. Jah, aga filmid on küll raudselt enne nädalavahes, sest see ava nädalavahes on see, mille järgi mõõdetakse. Aga plaadid minu mõist ilmuvad ka pigem esmaspäevit. Varem ilmuvad esmaspäevit, mida on reedeti. Ja vanasti ma All Musicus siis võtsin niimoodi, et võibolla ilmusid neljapäevit, vahet pole. Ma võtsin kogu selle Editor's Choice'i lahti. Ja kuulasin väljas klassikalised asjad, ma downloadisin illegaalselt kõik ja ma andsin kõigile võimaluse. Ja mulle väga meeldib All Musicu puhul see, et tal ei olnud nagu kallutatud, et kui sa lähed näiteks mingisse muusse keskkonda, seal on võibolla mingi indie kallutusega või rapi kallutusega, aga All Music on nagu kõike. See on hästi, hästi gift. Nüüd ma jaksa teha seda, ma tagant järgi mõtlen, kuidas ma viitsisin ja jaksasin. See oli ikkagi nagu, ma arvan, see on selline 20-30 albumit, mis on esile toodud. Iga nädal, mis on see editor's pick, kus siis erinevad need kriitikud või arvustajad siis arvustavad seda ja toovad esile.
ma läksin Soulseeki, isegi Napsterisse, downloadisin need kõik, panin oma mingisuguse vahendi peale, iPodi peale ja kuulasin nädalavahetusel läbi, et avasin väga palju ägedad asju, mis ma siia maani kuulan. Näiteks Bon Iveri esimest plaati, ma mäletan, ma arvasin ära enne kui Bon Iver. Sa tead Bon Iveri? Väga soovitan sulle Bon Iveri. Ta oli ikkagi siin indie artist, kes tegi oma isa kuskil, noh, ma ei tea, kuskil mägedes, USA mägedes, kuskil akustilise gitarriga selliseid folklugusid. Ja noh, minule, kui ma seda nüüd ütlen palju, et mu sõbrad võib-olla kuule mõtled, et issand jumal, mida kuulas sellist muusikat. See ei ole tavaliselt see tüüp. See muusika jääb närvi kohati. Aga siis võib-olla 3-4 aastat hiljem oli ta suur superstaar juba. Ja selles mõttes, noh, väga edukas artist ja siia maani on. Et tihti peale olen sealt märganud, et neil on mingisugune just kui hunch, et nad teavad, okei, see asi läheb või see on nagu väärtuslik, et ma siia mani usaldan, et kahjuks ma pole aega nii palju kuulata seda. Jaa, ja ma mõnikord ka, aga no minu muusika maitse või maitse, ma tegelikult kuulan suhteliselt igasugust asja erinevatel eluhetkedel, mõnikord on mul oluline, et oleks mingi teatav tempo laulul, see on siis, kui ma trenažööri peal üritan mingisugust teatavad pulssi saavutada, siis on mul üks poha, mis seal tuleb, see tempo on õige ja stabiilne. Tavaliselt mingisugune nüüd trance on võibolla natuke kiire, aga ütleme niisugune mingi nagu house või nüüd värk see, okay. Alati kuidagi on nüüd, see on tempos nagu kõnni trenažööri peal ja tegelikult kõues mõnikord. Aga mõnikord ma ostan nendele lennujaamas näiteks, just lennujaamad on jälle üks nüüd vahva koht, kuna ma lendan kaunis palju. Siis lennujaamades on alati müügil muusikaajakirjad, vähemalt nende suuremad lennujaamades. See classic rock on üks niisugune, kuna ma olen midagi teha, ja mul lihtsalt minu nagu muusikaline noorus ongi classic rock ja selles vaimus muusikat tehakse siia maani ja mind väga huvitab, mis moodi need plaadid kunagi valmisid ja nii edasi, aga need ilmub kuusi ja igast reissusid ja siis teinekord vaatad lihtsalt seda review section või arvustuste seda osa ja vaatad, näevad, nendel on Alice Cooper on uus plaat. Ja lennukites ka muidu on mingid naljakad, olen lennufirmast, aga on ka mingid naljakad nagu playlistid koos. Ja ongi sama Cooperi, mingi viimase plaadi, mingi Detroit Stories äkki oli selle nimi. Aastasin ma lennukist, mis kurat, pani käima jõle hea. Ja see soovitsid, mäletan, me tegime mingit telesaadet, mis ütlesid, et kui Cooperi see on, aga pole jõudnud. Ja jube, ja mulle õudus, võibolla on see, sest üllatavalt hea Cooperi jaoks, või see kõlab nagu alvast, aga mulle kuidagi väga meeldis. Ja noh, Ameeriks muidugi käies, noh, siis kuulad raadiot, sõidad autoga ja noh, Eestis kuulad ka, aga Ameerikas, jah, sa leiad, noh, Ameerikas need raadiosid nii üle palju igas linnas, eks ole, sa leiad selle jaama, mille nagu need muusikajuhid või DJ'd on nagu kõige lähemal sinu maitsele, sealt ma olen leidnud asju, noh, War on Drugs, seda teab iga üks, aga üks näiteks nüüd laulja, keda tegelikult Euroopas ja Eestis ei tea eriti keegi, kelle on Brandy Carlile, võibolla nüüd juba rohkem, aga kes oli mõned aastat tagasi lihtsalt vapust, mulle väga meeldis. Tuttav nimi, jah. Jah. Oli nüüd, ta on nüüd nüüd pool country, aga võibolla mitte ka nüüd päris hardcore country, ta ei ole mingi nüüd new country, et ta on pigem nüüd, ma ei tea, kuidas neid nimetatakse. No jah, ta on country, ma arvan, ma ei ole kuulnud, ma ei absoluutselt ei tea. Nii et väga lahe, sõlusilt, aga jah, riidepoed, see on jah, üks hämmastav koht, et inimesed kuulevad, kus ta nüüd moodsamad muusikat kuulevad. Aga milline, ma jäin sellele Eesti laulu peale mõtlema ja nende lugude peale ja noh, et muusika võib olla ei ole keeruline ja tegelikult me rääksime siin Singer Vingerist ja ma rääksin, et see on nagu ameeriklastele ja minu tuttavatele vähemalt on kuidagi nagu segane. Singer Vinger tegelikult oli natuke nagu proge bänd, kui sa nagu hakkad rahulikult laulude peale mõtlema, kui sa nagu eemaldad selle vokaali ja kogu selle sõnumi, tegelikult käigud on ikka kusna keerulised. Ja proge on jõle tore, aga mu poeg teeb, see on üks proge pop bändi, mille on Neon Fur. Neil ilmus just plaat, see on ka Spotify's igapool olemas, aga natuke nüüdki Kate Bush ja mingi Tori Amos ja natuke võib olla mingisugune Cocteau Twins ja mingisugune hästi üks 80-ta vaibiga nüüdki, üsna sündipõhine poeg mängib seal kidra, ta mängib sündi ka. Et see on ka progevärk, aga teist küllest ma olen ikkagi õudselt nagu väga jumaldan ja väga õudselt mulle meeldavad ikka niisugused poplaulud, lihtsalt poplaulud. Need on isegi keerulisem kirjutada, kui sa just ei nagu varasta neid kusagilt. Ja niisuguse nagu parima poplaulu tunnus, keegi kunagi ütles, ma ei mäleta, kes see oli, et nii-öelda tänapäeva edukas laulukirjutaja peab tundma kahte asja. On muusika ajalugu ja autorikaitse seadus. Eks sa pead nagu, eks ole, kogu popmuusika nii eknaile tsükliline, eks ole, kõik avastavad vanu asju, teevad nii uuesti. Aga noh, et sa võtadki mingit tükke, aga sa võtad teid täpselt nii palju, kui veel autoriseaduse seadusega nagu pahuks siis ei lähe. Ja selles mõttes mõnes on kõige geniaalne poplaulu tunnus on see, et ma just kui tunnen, et ma olen seda kuulnud, ja siis kuidas mõtlen, kurat, et see, ütleme, see emotsioon on see, et
kuidas keegi varem ei ole niisuguse asja peale tulnud. Eriti ajal, kus sa, eks ole opereeritki 8 noodi ja võibolla 4-5 akordiga. Kuidas keegi varem? Ma mäletan, Adele'i Rumor Has It on üks niisugune lugu, mille peale mul on wow, et kuidas, kas see ei ole cover? Kas see jube gift? Ja võtta umbes samasugune, võibolla mitte nagu nii võimas, aga ikkagi nagu lokaalses mõttes küll. Ja ma ise ka imestan, ma seda praegu ütlen. Samasugune tunne valdas mind, vaatasin seda Eesti laulu. Merilin Mälk esitas seal lugu, mille nimi on Little Girl. See on just samasugune nagu defekt tekkis, et ei ole nagu, ma nagu olen seda kuulnud, aga tegelikult ei ole, et ei ole pull. Ja kuidas sina, Mike Oldfield minu mõelest, kui ta selle oma Moonlight Shadow oli valmis kirjutanud ja me teame teda ju vanasemast, eks ole tohutute niukste oopuste autorina, ütles ka, et 3-minutilist poplaul on tegelikult nagu 1 000 000 korda keerulisem teha kui sellest pikka oopust või konseptuaalplaati. Kuidas mängimisega on trummare, nagu sa mõtled? Noh, muidugi nüüd see pika ja selles progressiivs asja puhul on sul ühest küljest küll nagu rohkem meelda jätta, eks ole, mingisugused tempo muutused on teab, mida sünkoop ja nii edasi. Aga poplaulu mängimine, ma kujutan, et on ikka päris raske olla. Absoluutselt, see on tegelikult, noh, see ongi see nii-öelda money beat või see on see, kus see kogu see koer on maetud sellepärast, et mina väga naudin seda muideks, mängida lihtsalt ja mängida loo jaoks. Ja ongi raske, aga kui on hea lugu, siis ei pea väga midagi tegema. No võtad näiteks Can't Get No Satisfaction, seal üks beat ja siis tamburin tuleb juurde, pärast veel semikala mingi 3. ja 4. taktis, et ükskõik ei tunne, et lugu pandi käima, aga see tamburini vähend unustas ära, et ta peab ka kaasa sahistama, on ju, kedagi ei koti, sest lugu on hea, vaata, on ju, vox toimib, sõnad toimivad. Mina väga naudin seda ja ma olen kindlasti psühholoogiliselt nagu võidelnud sellega, et peaks midagi ägedat mängima, on ju. See on ju huvitav, näiteks, mul oli kontsert laupal, kus mängisin cover bandis, mängisime Guns N' Rosesi Sweet Child of Mine, ma ei ole seda lugu kunagi varem mänginud, ma tean seda lugu väga hästi, kuigi mina olin rohkem Nirvana fan, Guns N' Rosesi mehed olid nagu selline sellout mehed natuke nagu minu jaoks, või liiga pop oli, aga ma pole kunagi mõelnud selle loo peale, võits muusikast rääkida, seal ei ole ühtegi trummi breiki. No selles mõttes mingi taga, see pole ühtegi 16. trummilööki, kõik on titid, kõik on 8. peal, eks on ta, tum, tum, ta, tu, ka, tu, ka, kõik. Samamoodi, kui ma hiljuti tegin, pidime tegema selle ühe vana Mr. Lawrence'i loovest, selle, mis on Blood Red Christmas, ma tegin demo sellele ja siis ma võtsin ees U2 Vertigo, võtsin selleks nagu näiteks, mis on väga hea poplugu. Ja kuulasin seda ka niimoodi, sõitsin studiosse, mõtlesin, okei, okay, et mis trummifille tema teeb. Avasin seal oli samamoodi kaks trummifille, üks oli tu-tu-tu-tu-kahtu-kahtu. Terve loo, et mitu korda teine oli tu-ka-tu-tu-ka. Ja kõik, et seal ei toimugi midagi, miks, sest lugu on nii hea, et kõik, noh, et vokaal, bass, kõik toimib nii loogiliselt, et trummer ei olegi justkui vaja nagu heas mõttes siis nagu tõmmelda või näidata, et mis ta on või kes ta on. Ja siis noh, kui ma olen nüüd siin ju Eestis nüüd keikasid teinud ka viimased 12 aastat, siis minul oli, kus ma väga nagu strugglesin sellega, oli kui on ütleme väiksed lavad, siis pulmad, juubelid ja noh, trummar on pigem päris lähedal, kui võrreldes, kui sa mängid festivali või suurt lava on ju. Ja siis sa kuidagi tunned, et publik tegelikult kõik tantsib, ütleme, sul on selline 60-100 inimest, kõik on üli vinge, aga siis sa nagu, see on kõigesti minu peas, ma olen sest rääkinud paljud inimestega, aga nad kuidagi vahivad mind. Siis mõtlen, okei, nad ootavad, nüüd ma teeksin midagi üli erilist, teeksin mingi sellise filli, mis võtaks nagu kõigil nagu rabaks jalust. Tegelikuses, kui nad juba tantsivad 100 inimest, ma teen oma tööd väga hästi ja kõik toimib, aga see on see psühholoogiline efekt, kuna sa oled nii lähedal ja siis hakkadki mingid fille asju tegema, siis mõtlen, et see on nagu täiesti mõistuse vastane tegevus, et kõik tantsid kõigil on nagu hea olla, et miks sa pead hakkama ja sellepärast ütleme, kui me läheme siis teise ekstreemus, trummisoolod on minu jaoks kõige jubedam žanr, mis on leidud, ma ei taha neid kuulata ja palun siin, et meie bändis palun, et kunagi palun mul teha trummisoolod. Trummisoolod, see tule seda omi sul lubada. Kuigi mõned trummisoolod on, ma ei tea, võibolla jälle objektiivselt, nüüd võibolla kuulata seda mitte, aga noh, muidugi Moby Dick, eks ole kuulus Led Zeppelini oma. Ja üks trummisoolo, mida ma tõesti, see oli küll kontsertil, kindlasti sellega salvestanud, on Rushi Neil Peart, kes oli üldse üks nagu vingame trummimehe minu meelest või minu lapsepõlvest nii-öelda. Tema trummisoolo oli küll väga maitsekas ja väga nagu lahe, aga üldiselt jah, ma ka ei saa nagu aru, miks on niimoodi, et keset kontserti häkki, häkki lähevad kõik ülejäänud ära ja trummimees hakkab oma soojendusharjutusi tegema. Et soojendusharjutused kuuluvad, eks ole, kontserti eelsesse aega. See on väga hästi, et, see on väga hästi, et kõige parem. Ja siis hakkab seda äkki uuesti tegema ja noh, see on sama, mis ma tuleksin
siis läks, läheksid kõik ülejäänud ära ja laulja hakkab tegema seda oma mingisuguse teine hääleharjutuse. No see on ju naeruväärne. Aga sa rääkisid kaladest, mis olid plaadi peale jäänud ja mul jäi kohe see nagu kõrva, et on bänd on või mõni kuulus bänd on midagi salvestanud ja on tekinud kala ja ta on sisse jäetud seda. Et neid muide on veel ja üks mul tuleb kohe meelde, on üks Led Zeppelini ja ma enam ei suuda mäletada, mis lugu see on, kus Page mängib konkreetselt vale noodi soolos, aga see on sisse jäetud. Sest ta on Jimmy Page ja ta võib selles sisse jätta. Plus nad salvesid koos ja võeti parim take. Jaa, võeti parim take. Ta muidugi vist overdubisid, kõik aga mingile hetkel hakkas juba üle mängima neid, aga väga võimalik. Et, igal juhul ta on jätud. Ja teine lugu, mis tuleb mulle meelde selles kaladega, on see ka õnnelik kala, on üks mingi Van Halen soolo, mida kõik idramehed on järjedalt vaeva näinud ja ei ole välja suutnud mõelda ühte kohta, et kuidas ta seda kõrvalt mängib. Aga linnolegend on see, et tal oli mängimise ajal läinud keel katki ja keel võib teha purunemise hetkel väga spetsiifilist eri, mingi selleks asja. Ja see jäeti sisse ja tüübid ja haub, et kurrad, kuidas ta seda mängib, seda ei ole võimalik mängida. Muidugi ei ole, sest gitarri keel peab sellel hetkel katki minema. On, ma tean, et Judas Priesti Breaking the Laws on üks täielik synkoobi kala, mis on ka sisse jäänud. Jällegi, kedagi huvitas lugu on hea, et tulles salgse küsimusele tagasi, et jah, et seda lihtsalt mängida on, mina naudin seda, mõndade jaoks on see väga raske, mitte, et nad ei ole võimelised, vaid lihtsalt disiplineerida ennast, aga mina kaifin seda, et keegi ütleb, mängime lihtsalt siin biiti, noh, et ole see nii pigem kaua salvestanud teinud asju, et kui öeldakse, et kuule, lähme siin crashi peale, vaata, et siin see annab loole juurde, siis mõtlen, et tavalt see crashi päästa või seal on nagu mingi fundamentaalne laulukirjutamise, mõnikord muidugi on vaja seda crashi. Mul on hea lugu, kuidas oli Amy Winehouse ja Mark Ronson tegid Amy Winehouse seda Back to Black plaati. Vist oli see plaat, kui ma ei eksi. Ja midagi toiminud ja siis Mark Ronson, kuule paneme siin mingi shakeri ja tamburiini ja siis Amy Winehouse samamoodi tegelikult laulu kirjuta ise, ütles kuule, et see ei päästa meid praegu. Et me võime siia igast vilesid ja kellasid panna juurde, aga see lihtsalt, see ei ole probleem. Et see ei ole lahendus. Et mulle väga meeldib mängida, kui on hea lugu, et see on võibolla isegi, ma isegi ütled, et see vanusega on, see on, kui mõtlen ka lood, millega mina üles kasvasin, mis minu jaoks on epilised, näiteks Nirvana, Smells Like Teen Spirit on, seal ei ole tegelikult, see ei ole midagi keerulist, selles mõttes, et ta ei ole nagu lihtne mängida, aga ta ei ole ka proge, ta on lihtsalt riff ja riffi peale riffi toetav nagu trummipartii ja see on põhinali nüüd, salvestatavad ja trummarite seas, et kui sa mõtled mingi filli peale, siis mõtled, mida Dave Grohl teeks. Sest Dave Grohl teeks tõeliselt midagi väga barbaarselt lihtsalt, aga toimivad ja see tavaliselt ongi nagu lahendus. Muidugi ma ei räägi siin, kui me läheme täitsa proge maailma või mingi jazzi maailma, kus peabki mängima mingis olukorras palju noote, see on täitsa erinev asi. Aga jah, ja siis on nüüd peale sellise trummar, siis Van Halen trummar. Jump on üks minu lemmik lugusid, et see on ülikeeruline trummipartii, aga ta paneb kõlama selle hullult lihtsalt. See on isegi minu selline asi, mis ma õpilastele mõtlen mõnikord mängida. See on hullult keeruline, see on uskumatult keeruline, aga ta on kuidagi väga hästi peidab selle keerulisus ära, et kui sa kuulad, siis tundub, et ta mängib sirget biiti. Väga huvitav, ma kuulama, ma kuulama. Selle kõrvaga ei ole kunagi. See on mingi raidi pelli vaheline, täielik mäsu käib seal. Aga veel valesti mängimisest rääkides, mõnikord võite valesti, aga ebatajuslikult mängimine tegelikult teinekord ka on võimeline täiesti nagu defineerima bändi, ma räägi Sex Pistols, siis tüüpides, kui nagu ei a priori väga mängida ei osanud, aga näiteks Black Sabbath on hea näide, kui sa kuulad Sabbati klassikalist koosseisu, eks ole, Bill Ward, Skiza Butler, Tony Iommi ja Ozzy, eks ole, esiteks Sabbath oli ju üks esimesi bände, mis oli nii riffi põhine, et isegi meloodia oli riff, et sul oli mingi riff ja isegi lauljale, see on Iron Man, kõik panevad alates lauljast, lõpetades passimega, kõik panevad ühte asja, aga kuna nad ei olnud, seal on muidugi mitu põhjuseks, oli esiteks Tony Iommil olid ju, ei ole sõrmigi ja siis ta peab seda kompenseerima kuidagi mingi üks ekstra vibraatoga, kus tuleb tema see spetsiifiline sound, ja Bill Ward ei ole maailma kõige täpsem trummar. Ja Keith Butler passimest talle ka meeldib venitada keeli. Ja kõik see ongi kuidagi nagu niimoodi nagu natuke nagu ujub kogu see värk. Ja sellest ei saa enne aru, kuigi nagu kriitiline Sabbathi muusika puhul on, kui sa ei kuule seda neid samu lugusid, siis need on professionaalsete muusikud esituses. Ja Sabbath, kui ta viimane kord tuuril käis, mina käisin vaatamas, seal oli juba mingi muu trummi, mis nad Wardi ei võtnud.
kes mängis noh muidugi palju paremini, palju täpsemalt kui Bill Ward, aga selles probleem oligi, et see niisugune avati niisugune laavana, nagu vist see sama Walter Roager kirjeldas, laavana ujuv niisugune sound, et see jäi kuidagi seetõttu olemata. Jah, absoluutselt, see on, aga mõtlengi, see on jällegi mingisugune see, mis milles me rääkisime, maagiline kooslus, mingid bändid lihtsalt on, et noh, ma enne mõtlesin, et Police andis 4 albumit, see on vist või 3-4 albumit. Kindlasti rohkem. Synchronicity oli viimane, aga ma ka päevselt oli esimene, see oli see, kus see Message in the Regatta The Blank, siis oli see The Doodoodoodi Daada Daaga plaat, siis oli see vähemalt 5 tuleb. Nojah, aga nad tegutsid hullult vähe, 6-7 aastat, midagi sellist. Noh, see tollal oli albumit, sükkel oligi, just, vaid Tour, Stutsi, kirjutage uuesti, on ju. Noh, Nirvana tegutses Dave Grohliga ka mõned aastad, aga noh, et see jälg on nii suur, et tegelikult kirjuta häid lugu sellest. Sex Pistols on sisuliselt ühe plaadi välja. Üks oli mingi filmimuusik, ilm on mingisugused, eks ole, mingid kogumikud on. Üks ainus plaat. Michael Jackson, mis ta andis 5. Eks iga 5 aastat, aga enam vähem. See ole nagu fakt, aga 5 plaati. No, see kõrvale paned Frank Zappa, kes on iga aasta 10 plaati välja. Ja millised plaadid. Ja millised plaadid. Ja no, tal oli muidugi teine filosoofia, et tal oligi see, et iga kontsept pidi olema täiesti erinev ja tema mõnest oli tüütu esitada lugu, nii nagu ta on selle kuskil stuudios salvestanud täpselt samamoodi, et ta võis ikka täiesti hulluks minna nende asjadega. Aga ta oli väga eriline tüüp ka vist, selles mõttes, et vinoh, et tal oli nagu seda teooriat ja tunnetust ja isegi ideoloogiat, et ta oli väga nii-öelda outspoken. Ta oli väga ideoloogiline, ta oli väga haritud, ta oli väga, ma ei ole väga suurt Zappa fänn kunagi olnud, see ei ole ka mingi väga suurt Zappa asjatundja. Aga ma muidugi väga austan seda ja nüüd viimasel ajal hakkanud ka YouTubest tema mingid vanu intervjuusid üle vaatama. Need on hästi vahvad. Üks hästi tore lugu on nimesid, ma ei mäletada, kes mingis Ameerika teleshows 70 alguses äkki või keskel, mille host või siis see telesaate või siis see talk show host või siis see saatejuht oli puu jalaga. Ja nüüd ka kõva ütlemisega vend, või noh, niisugune umbes Urmas Ott tüüpi, niisugune ühesõnaga, kes ei jätnud küsimata, kui oli vaja küsida, siis ta oli Zappa käest küsinud, et noh, et pikad juuksed, et kas te olete tüdruk? Ja Zappa vastas talle, et teil on puu jalg, kas te olete taburet? Ja enam paremini on võimalt. No võt. Ta oli väga, väga, väga smart tüüp ja ta ei jätnud hetke kasutamata, kui ma öelda. Ja ta võtsin, väga hindan see inimeste juures. Ma ise, mul tuleb see hetk võibolla tunda, aga hiljem, et kurrat, ma oleks võin nagu vastu öelda, kui mõned tabavad kohe ära. Väga, no ongi eesti keeles, ma ei oska öelda, ingliselt sharp on väga hea. Ja kiire reageerimise võime on ilmselt selle asja nimi. Sellepärast mingi Monty Pythoni tüüpile tahaks jalgu jääda, kui ta hävitaks. Sa oleks tenem keerulistest lihtsatest lugudest. Mina olen suur ühetuuri lugude fänn ja alati kuulan neid üle suure põnevusega. Noh, nüüd siis ühe piidi lugusid sa oskad, juba nimetasid ka, ja ka need ühetuuri lugused väga palju ei ole, üldiselt ikkagi helistik või noh, mingi tuur ikka muutub. Aga üks hea näide on ühe tuuri lugudest on Eddie Grant oli sellest, Electric Avenue. Vello Orumets muidu tegi sellest kunagi mingi kaveri, ma ei mäleta, oligi mingi Electric Avenue või midagi taolist, ma ei mäleta, mis selle nimi oli, see on see ja ainult üks tuur on terve lugu. Jään see lugu ka hästi. Jah, jube kift lugu ja üks tuur ja mitte midagi ei toimu eriti, ongi üks väike riffikene, et on palun väga. Väga äge, absoluutselt. Võimas, nii et saab väga lihtsalt ja muidugi saab ka väga lahedat muusikat teha väga-väga keeruliselt. Ja selles keerulisuses on noh, ilmselt mingisuguse publiku jaoks mingi oma teatav niisugune sarm. Ja ma mäletan, ma käisin kunagi, kas seda aldatakse Sunno või see Ameerikan ikka kuradi drone metali pioneer, ma ei tea, kas sa oled sellest bändist midagi kuulnud, Sunno keerutakse. Käisin nende kontserdil Berliinis, nad mängisid Volkspüüne nimelises teatrimajas. See oli üks uskumatu kogemus. Ja ma arvasin, et see on mingi ma arvasin, et sinna tulevad metalmehed. Ja olin väga suures hämmingus, kui ma nägin terve saal, oli täiski niisuguste ülikangete brillidega, kampsonitega, niisugusi keskealisi, niisugused, noh, ilmselge niisugused progemehi. Ja see oli minu jaoks hästi suur üllatus. Ja see oli hästi, hästi kummaline kontsert. See on minu mõelest Eestis ka mängida. Eestis ma neid vaatama ei jõudnud. Aga see oli täiesti nagu täiesti kummaline kogemus. See oli nii nagu, kuidas öelda, kuidagi õudne, mitte nagu siis mitte halb õudne, vaid õudne. See oli täiesti uskumatu, kui vali see kõik oli ja kuidas see füsioloogiliselt toimis ja nad lasid mingit tossu, aga ma ei ole päris kindel, et sinna tossu ei olnud pannud mingit keeratud kemikaale, see kõik kuidagi mõjus väga kummaliselt. Ja väga-väga veidralt, aga väga lahe oli. See on mis kõige lahedam kontsert, kus sa kunagi käinud oled?
2010 Roskilde festivalil Them Crooked Vultures. Wow, see nime ma tean väga hästi. Ma ei ole väga suur asjatundja ega oska ühtegi luguemiselt nimetada. Seal on, neil on üks plaat, see oligi projekt, see on Dave Grohl trummidel. Ah, okay. Josh Homme, kes on Queens of the Stone Age laulja. Ja John Paul Jones, Led Zeppelist mängis bassi. Aha. Ja nendega on küll selline Silent League üks Norra gitarist, keda ma ei mäleta kahjuks. Ja ma läksin oma parima sõbraga, Konstantin Tšibulevski, kes on väga hästi bassi mängija. Ja noh, me olime juba... Noh, selles mõttes juba soundi fanatid, et me läksime küll sinna mosh pitti, aga otse helipuldi ette sellise koht, kus me olime seal, noh, see pead ikka selles pitti järjekorras olema, et seal ootame ära. Ja Taanlased on väga viisakad, et keegi nagu ei riku seda. Aga ikkagi, kui see pitti järjekord tehakse lahti, tekib siin väikene sörk ja kui kõik sörksid sinna lava ette, siis me sörkisime, et me saaks selle helipuldi esise koha ja... See põhjus tunduski niimoodi, et Dave Grohl tuleb lavale, lööb neli lööki ette, saad aru, et metronoomi ei ole. Setlist on mängis siis plaadi otsast lõpuni ja Josh Homme on siin Elvislik, selline veitseline, noh, ongi selline vanakooli rock'n'rolli attitudiga, selline slick tüüp. Tüübi lihtsalt kütsid terve plaadi läbi ja me ei olnud ühtegi sõna kontserdi jooksul, siis me pärast kõndisime Roskildel, hästi suur festival, ma ei tea, kas Roskilde oled käinud. Ei ole muide. Aga mingil suurel festivalil ma kindlasti oled elus, oled, no ühesõnaga, see on hoomamatult suur ala, just. Et kui sa oled telkla niimoodi, et sul on meist päris setin ei ole, aga sul on nagu suured tähed, et see on nagu isegi linna osad, võiks öelda. Ja me kõndisime pärast siim õlut ja me ei rääkinud üksteisega ja siis kuskil iga 10 minuut tagant vaatasime üksteisele otsa, ütlesime, mis strets ja kõik. Ja me läksime õhtul magama niimoodi, me jagasime telki, on ju, et me ei rääkinud. Me olime nii blown away, et me lihtsalt, et noh, ma tean, ma räägin praegu, see kõlab nagu niimoodi, no mis seal siis võis olla, on ju, aga ma olen otsa mõttes puffiks löödud. Et just see tunne, et noh, muidu vaatad suur produktsiooni on ju ja see on kihv ja teine asi on kihv, aga lihtsalt, et mehed tulevad ja mängivad lihtsalt pilli, noh, kui tänapäeval on metronoomid, backtrackid, igast asjad, ma pean lisama sinna paar kontserti veel, aga ma arvan, ma olin väga suur The Prodigy fan, ma käisin 8 The Prodigy kontsertil ja kui Keith Flint enesetapu tegi 2 või 3 aastat tagasi, ma arvan, see on siiamaani ainukene celebrity death, kus ma nagu valasin paar pisarat kodus, sest minu esimene kogemus Prodigyga oli, see võis olla 97-98, kui ma käisid jäähallis, linnahalli jäähallis. See oli kui Breathe ja Firestart asid just hitiks. Ma käisin 5. klassis ja ma ütlesin emale, et tema käisis, mis teed? Ma ütlesin, ma lähen sinna Prodigy kontserdile, et mul klassi on ema võtab peale. Minu ema ei tea, mis siis Prodigy on. On ju. Läksime sinna, esimest kui elus, kui ma nägin, noh, tõsises narkouimas inimesi, võtsin 5. klassi poiss, poleks kindlasti pidanud olema, ma läksin lava ette, ma olin hästi lava ees ja olen siin naljakas lugu juhtis, et Max Sims siis üks lauljatest, ma sain talle patsu anda, siis kui Keith Flint tuli mulle patsu andma, aga ma olin nii väike, et ta tuli selle reilingu peale ja minu pats, minu nukid läks talle otse kottides. See on nagu, no, 5. klassi tüübi nukid ei ole väga hullu, aga lihtsalt, et no, asi on selles, et no, tüübid tulid antsid sulle patsu lava ees ja värki ja see Prodigy kontsert ja ka Roskildel, sest Roskildel oli niimoodi, et me olime seal piti selle, see kord me tantsisime, noh, hüppad selle, tunned maa väriseb, et ma olen selle turva värava peal, siis vaatad, et ma ei ole, ma olen lihtsalt, et 100, noh, sinna Roskilde peale ava ette mahub 100-110 000 inimest ja see on ikkagi peaesinajatel on see täis. Ja noh, inimesed hüppasid niimoodi, et maa värises, siis mõtlesin, et see on rock and roll, see on nagu äge. Jah, ma arvan, need kaks elamust ja siis põhjast Nine Inch Nailsi kontsert ka, mida ma olen mitu korda näinud, aga jah, teeme Prodigy ja The Them Crooked Vultures, aga mis sul on? Jaa, mul on ka paar tükki, aga ma olen ka nagu mõelnud selle peale, et see võib ka natuke nagu ajas muutuda et ja teine kord on sul võimalik seda isegi näha, kuidas see asi ajas muutub. Et sellel hetkel, see kõige väga sõltub ka sellest hetkest, kus sa ise umbes emotsionaalselt oled ja milline on maailm sinu ümber ja kes on need inimesed, kellega sa koos selle kontsertil oled. Et see ilmselt ikkagi ka on väga kriitiline, noh, selle üldise mulje tekkimise juures. Sest ma näiteks mäletan, ma olin laps, tõesti võib-olla 5, 6, võib-olla 7-aastane. Soome televisioonist tuli niisugune sari nagu $6 Million Man. See oli lühidalt ühesõnaga, selle peategenud oli mingi astronaut endine, kes oli kuidagi nagu vasta maad tulnud oma selle pagana süstikuga ja siis teda elustati ja pandi talle uued, noh, ka Bionic Man, pandi talle uued jalad, 2 tükki, üks käsi ja üks sil. Mis ta oli võimeline jooksma 100 km/h ja ta oli jõudselt tugev ja ta nägi ole kaugele ja igale lahe oli see kõik.
ja nüüd mõned aastad hiljem hakkasin YouTube'is, mul tuli nagu meelde, mul lapsena ilgelt meeldis see seriaal, hakkasin nagu vaatama, see oli jõle tüütu, jõle aeglane, kuidagi niikene groteskne. Ja muusikaga natuke samamoodi, ma toon sulle konkreetse näite. 88, jah, kui oli esimene suur rock summer, Eestis käis Big Country, bänd, mis mulle alati väga meeldinud ja siiamaani väga-väga meeldib, mida ma siiamaani muidu kuulan väga tihti. Ja meil oli niimoodi, et Singer Winger pidi mängima selle päeva kõige esimesena ja Big Country pidi olema selle päeva siis kõige lõpu, siis lõpetaja seal pealaval. Mis tähendas seda, et kõigepealt tegi Big Country soundchecki ja siis pidi hakkama tegema Singer Winger soundchecki. Ja ma läksin siis varem juba kohale ja mul oli täiesti nagu omamoodi uskumatu ja see oli 1988 ja kõigepealt mingit välisma bände näinud. No mõned olid muidugi käinud, aga ja mul oli võimalus vaadata veel paar kolm inimest ja mina seal platsi peal ommikuna aeg Big Country soundchecki. Ja see oli täiesti nagu müstiline, see oli täiesti nagu, jälle see kõlab nagu kummal, mis seal siis ikka, aga see sound oli lihtsalt nii surmavalt hea, sest ma kuulsin esimest korda sellist soundi. Ja nüüd mõnikümend aastat hiljem, või ma võin natuke aastakümnetega eksida või selle ajaga, tuli Rolling Stones Eestisse ja nende soojendusbänd oli Big Country. Ja ma läksin vaatama ja seda, noh okei, soojendusbänd ka ja noh nii kui nii, eks ole, aga kuidagi nagu sõnaga tekis isegune teatav niisugune pettumus. Et mõnikord on isegi nagu tore, kui sul ei õnnestu esimese hea nagu selle kontserti kogemust kuidagi ära rikkuda nii sinust endast kui ka bändist sõltumatutel asjaoludel. Ja selles mõttes mulle on väga hea meel, et ma nägin 88. aastal vist peale Rock Summerit või enne või midagi taolis sel samal ajal, käis Singer Winger mängimas Seinajoel, Provinsi Rock, meeline festival oli. Ja selle peasin oli The Ramones, minu jällegi üks läbi aegade lemmik bände. Motorheadi kõrval võimalik, et teine nagu põhibänd, mis mulle... No need on veel Sabat, Motorhead, Ramones, need on veel Stones ja nii edasi. Aga Ramones oli minu jaoks väga oluline bänd ja see oli väga gift show, see oli nii, et vihma kallas, või ma ei kallanud, aga oli vihmane. Muda oli sõna otsas mõttes põlvedeni, rahvast oli jõle palju ja mulle uutsiti, et see gifti mulle segedus Ramones mängis non-stop, seal ei käinud mingit ükst nõndanevõtud publikuga suhtlemist ja mingit muud jama, läks läks lahti, kaks minutit lugu jälle jälle läks ja non-stop mingit pooltest tundi venad uhased. Ja võt, siis, noh, nuta või naera, eks ole, need vennad hakkasid riburadabid ära surema kõik ja need Ramonesi kontserte ei ole võimalik enam külastada. David Bowie muide sama asi, üks giftimaid kontserte, kus ma olen viiminud David Bowie kontserte, ma jõudsin ära näha. Mis aastal sa käisid? Jaa, see oli, aga mul on aasta mälu, ei ole kef, see pidi olema, ma hakkan 2000. Alguses, tal oli ilmunud plaat, mille nimi oli, issa, me isegi mäleta. See on, kus ta on plaadi peal joonistatud natuke. Täiesti võimalik, et see plaat, jah. New Star on selle plaadi avalugu, kui ma mäletan, okay. Minu mõelest oli jube gift kontsert, käis Helsingis. Ja see oli üks vähesed kohti, kus ma olen ka näinud seda, kuidas noh, maailma kõige professionaalsem bänd paneb loo seisma. Ma ei mäleta, mis lugu see oli, mida nad hakkasid tegema, ma ei tea, mingisugune lugu justkui läks käima ja põu oli kinni. Stop. Midagi kõrvamonitoris ei funktsioneerinud ja lõi lihtsalt tõimalt loo kinni ja alustati uuesti. Väga lahe. See on väga lähe. Mul on Provinsi Rockiga, tuli oli lugu meelde, kui me kunagi Iirisega tuuritsime Soomes, mängisime kõik festivalid ära, ka Provinsi Rocki ainult ühte festivali mängin, mul tuleb praegu meelde, aga Provinsi Rockil mängisime, noh, me mängisime mingi väiksemal laval ja siis, aga catering oli kõikidele bändile pealava taga ja siis oli Slayer esines ka seal festivalil, noh, vaatsime Slayeri kontsert, ülivali oli üliäge ja siis mõtlesime, okei, vaatsime Slayer ära, lähme cateringi, lähme sööme. Lähme sinna sööma, on siis sarnased laual natuke pikemad, nagu midagi erilist ei olnud, aga siin on vaip on maas ja siin on telk. Ja siis Kerry King ja siis Slayeri Dave Lombardo drummer ütlevad, hey guys, can we join you? No fucking way. Ja siis ja seal, see on nii cool, et sa sööd oma seda, noh, ma olen hea catering, seal mingid pastad asjad ja siis sa näed, et on bändimehed lihtsalt, kes tahavad hängida ja tahavad see kogu süüa ja veits juttu puhuda, et jällegi viis selle momendi ära, et noh, ma veits selline veits värised vaata. Ja siis mul tuli teine lugu meelde, ma unusin need ühe kontserid veel ära. Ma olen mega suur Deftonesi fan. Mm. Ja kui nad Eestis käisid, ma aastati mäleta, esimest korda käisid, siis Andreas Lukin korraldas seda koos Margus Pildiga. Ja siis kuna Lukin on hea tuttav, siis ta sebis meid ka soundchecki vaatama. See oli väga oluline. Ja noh, ma nagu tama, trummid ja kõik see. Ja ma olin täiesti nii-öelda... noh,
nagu muinasjutus oleksin ja siis ma mäletan, et Margus Pildile üldse ei meeldinud, et me seal olime, et käitus, üli kehvasti käitus. Me olime nagu noored nolgid, me olime Rock Cafes esinenud ka varem, aga mingi ilges seis tekis. Ja see mäletan, et mul oli Deftones, enda kolmanda plaat, neljas plaat oli kaasas. Ja mõtlesin, ma küsin iga tüübi käest nende lemmik loole sinna liner notesidesse autogrammi, mõtlesin, CD kaasas selline ja kui nad esimest korda kõndisid mööda, see on vist mõks väheseid fanboy momentil, ma tundsin, et ma olen jalust nõrk ja muutsin selleks hihihi, siis hääl läks üli kõrgeks ja kuidagi nagu ei suuda normaalselt väljendada ennast enam, siis noh, siin on piitlite efekt või kunas kuidagi inimestel oli ja nad olid nii coolid tüübid, nad lihtsalt ei pannud seda autogrammi ära, nad võtsid selle liner note sinna, nägin, et nad mõtlesid, iga üks kirjutsid sinna. Ja siis oli kontsert muidugi, kus ma väga vähe olen kontsertil esireas, aga see oli noh, ma olin religioosne fan, ma teadsin sõnu peast, ma läksin sinna, mäletan, võtsin sest reilingust kahe käega kinni seal keskel ja ma olin, et nagu ma ei lähe siit kuhugi ja see oli nii intensiivne, et tunne, kuidas sul pannakse ribidesse sellega, ma olin nagu ma lihtsalt lahku, ma tean, et kõrval on mul hea Deftonsi fan ja ma armastan teda selles mõttes, et talle see bänd meeldib, aga ma ei anna oma kohta mitte mingil juhul ja anna ära. Ja selle esimene kontsert Eestis, kus mina olen käinud, kus turvamehed jõhkralt tantsid juua kogu aeg, sest väljas oli mingi 30 midagi ilm ja Rock Cafes, see oli veel see Rock Cafe, kui on laienend, minu arust see capacity ametlikult oli 1000-1200, aga linnalegend räägib, et 1500 piletit nagu, et sinna pressiti sisse. Siis pärast ma tegin suitsu veel tolla ajal. Ja siis tohtis veel Eestis see suitsu teha, aga seal kontseril tohtin see suitsu teha, kuna see oli alaealistele ka lubatud kontsert. Ja ma olin uue pakki ostnud. Ma ei saanud sealt ühtegi suitsu teha, siis keelati ära. Siis see oli mu taskus terve aja ja kui ma kontserit välja läksin, see pakk oli läbi ligunend ja suitsu pakki keskel oli üks kuiv suitsus, et kõik läbi vettinud. Ja siis luukin see, mis meid tagasi sisse kuidagi, mis oli täiesti ime. Margus Pilt, ma nägin, kuidas ta vihkas, et me seal olime. Aga luukin rahustas ta maha ja siis Deftonsi tüübid tuli hängima. Niimoodi, et Gino Moreno, Deftonsi lauli oli seal Rock Cafe helipuldis, mängis plaate, ulatas sulle jointi. Stefan Carpenter, gitarist oli niimoodi, ta oli särk maas, tal on pentagrammid siia niimoodi tatoveeritud mingi kahe läti tšikiga, seal hängib nüüd kõige muhedamad tüübid, mul on isegi pildid selles, kuidas näiteks Deftonsi drummer Rip Cunningham tuleb hommiku mantlise roosa rätikuga ja mina olen täpselt sellise naaga nagu see Beatlite fan seine, et võiks olla seine, mul olid küüned mustaks veeritud olla ajal ja seine emo tukk oli ja kõik asjad, et on nagu siis olla seine jee pilt vaata, ma olin täiesti fanboy, aga noh, no see oli uskumatu, ma ütlesin, et kaks emotsioone, et need tüübid on nii muhedad, need on täpselt nagu bändimehed, need on lihtsalt väga edukalt, väga hästi läinud ja meil on mingid suvalised jorsid kuskilt nende jaoks süva Ida-Euroopast on ju, võtsime väga hästi vastu, jagasid meiega oma koronasid, oma sööki ja me vist hängisime neljani hommikul Rock Cafes lihtsalt, et siis ma läksin koju, no see on uskumatu, ma ütlesin, et noh, ma olen nagu taevas ära käinud ja see on kõige ägedam asja, just see, et nad olid muhedad, nad on kordagi ülbed, et oota, ma olen siin nüüd see tüüp, vaid, noh, et jagasid toitu kõik asja, et olid nagu omad. Väga laha. See oli fantastiline, jah. Siis cateringist rääkis, mul tuli meelde Rock Summeril, vähemalt esimestel, nendel suurtel Rock Summeritel, mida me kõik mäletame, esimesel päris kindlasti 88. Oli ju ka selle laulukaara all, oli just kui nagu nüüd hängimise nüüd kala, kus siis oli võimalik õlut osta ja midagi seal süüa, aga noh, valdavalt muidugi õlut, aga jah, nagu müüdi, et küllap oli nagu bändide, nagu backstageid olid veel eraldi mingisugused väikesed, nagu Rideri järgsed nii-öelda, noh, mingid cateringid ja joogid ja asjad, aga sellega mingi ala, aga see oli jagatud kaheks nõukogude bändidele. Oli eraldi tsoon, kus oli siis võimalik mingid kuldset otra ja mingid muud paska osta ainult vene raha eest. Ja siis oli teine tsoon, kus kehtis päris raha. Soome margad, eks ole, Ameerika dollarid, kogu see värk, kus siis müüdi kohvõlut ja nagu päris värki. Ja oligi täpselt, nagu tõsine niisugune nagu Johannesburg, et ühel pool olid sul siis need õnnetud nõukogude pillimehed, mina seal hulgas, ja teise pool olid Soome pillimehed ja mingid Ameerika omad ja nii edasi. Kas see tahtnud kokku lasta siis? Või? Küsimus ei olnudki selles, et ma ei tea, see on nagu otseselt nagu mingid okastraati lausa vahel ei olnud igal, sest et ma olin oma esimest paar õlut, ma jõin veel siis alkoholi, ma olin oma esimest paar õlut kuldsad otra sisse ajan ja ma lihtsalt läksin julmalt ja üsna, see on nagu piinlik meenutada, ma ikkagi konkreetselt haksin nagu ühest soomlaste lauast teise istuma ja nagu enam-vähem nagu õlleraha kerjama.
ja ühel hommikul ma ärkasingi, see kestis ju mingi 4 päeva see festival ja noh, iga õhtu lõppus mäluk, aga ühel hommikul ma mäletan, ma ärkasin kodus ja avastasin oma Texa tagi taskust sadade markade viisi raha, ma olin ikka väga korralikult kerjunud ja ilmselt ei olnud jõudnud seda veel õlleks teha. Et see on ka huvitav värk oli. Võibolla jah, mingisugust teatavast hirmust nagu muusikud kokku lasta või tont teab, mis see põhjus seal võis olla, aga ilmselt see, et Eesti muusikutel ju ei olnud Soome markasid ja soomlastel oli. Teine asi, millest sa rääksid, oli Vali kontsert. Minu kõige valjem kontsert on muidugi olnud Motorhead. Kus sa nägid neid? Mina nägin neid Londonis niisugune koht on nagu Brixton Academy, mis on nagu veits nagu lõunapoole sõita. Ma käisin ülikoolis Londonis, ma olin magistrantuuris ja ma elasin tegelikult Elephant and Castles, nii et enam pool, nagu jõest nii-öelda Waterloo peatusest mõni peatus lõunasuunas, aga sealt veel edasi üks aga on nüüd lahe koht nagu Brixton Academy ja Motorhead mängis seal. Oi rais, see oli nagu, ja see oli tõesti vali ja see ei ole nii sama nagu suusoojaks öeldud, et mul hakkas ikkagi nagu tõesti hakkaski füüsiliselt halb ja mitte kõrvad ei vilistanud või ei, mul hakkas nagu süda pahaks, see oli nii vali ja see Lemmi veel karjus sealt mikrofonist oma helimehele, kes oli selline nagu kahe amba ja habemega selline 80-aastane kurt mees karjus, kas on piisavalt vali, see mees lükkas eelpleid veel juurde, ta oli veel ruumi ja pärast ma lugesin arvustust mingisugune suure ajale arvustaja kirjutas, et see oli nii vali, et tal oli sõber, kes oli temast mõnikümend meetrit eespool, kellel oli hamba plomm hakkanud liikuma. Muusika oli nii vali, aga see oli tõesti vali. Ja kõige hullem oli see, et ma ju tean neid laule, et selle valjusega on ikkagi võimalik minna nagu lolliks ja nad ka konkreetselt läksid. Et ma ju tean neid lugusid, ma olen Motorheadi fan, aga ma ei saanud aru enam. Ja nii vali oli. Ei saanud enam aru. No, mina nägin neid Roskidel 2009. Mm. Õnneks nad mängisid, õnneks ja õues. Et pealaval on ju. Aga mängisid mingi 2 päeval või ma isegi, muidugi ma tean Motorheadi, mida siin lemmit, aga ma olen nagu ekspert fan, aga ma ei vist juhuslikult ka jõin seal õlut ja olin ja vaatsin, noh, Motorhead algab, miks mitte va? Tagantjärgi mõtled, et noh, jaa, vaat, üli äge. Et ma nägin ära ja nad olid väga heas vormis. Aga minu kõige varem oli Slayer, kui nad olid Tallinnas seal messikeskuses. Et mul oli veel sellega see lugu, et ma just otsa kooli sisse saanud ja samal päeval mängis Avril Lavigne mängis Saku Surhelis ja Slayer mängis Pirital ja siis mul oli türuksõber tol ajal. Mõlemad teadsime neid erinevat üritus korraldajad ja siis tema tahtis Avril Lavigne minna vaatama. Mina ütlesin, ma võtan siis selle Slayeri. Aga suve ilm oli ka siin 30 midagi kraadi hästi soe. Ja noh, ma olin selline, panin oma rohelise T-särgi, panin sellised vist isegi linasest mingi lühikesed püksid. No, Slayerit vaatama, soe ilm on vaata. Läksin otsa kooli üles läbi, vaatasin, jes, ma sain sisse. Ja noh, see pannakse sinna see nimekirja sinna ukse peale. No siis ma ütlen, ma lähen siis Piritale, lähen bussi peale ja siis ma läksin bussi peale ja siis ma nägin oma trummi õpetajat Andrus Lillepead seal. Ma ütlesin, noh äge, tema soovis kõnne. Ja siis mingi hetk ma vaatan, et ma olen just juuksuris käinud ja ma vaatan, ma olen sellise lühikese habemega, lühikese soenguga, rohelise T-särgiga linastest pükstega, on selline turist ja kõik teised tüübid on nahast kettidega, vaata piercingutega tatoveeritud tüübid, terve buss on neid täis ja siis ma ütlesin, et noh, et kurat, ma lähen ka tegelikult Slayeri, ma olen ka tegelikult Slayeri fan, aga ma üldse ei mõelnud selle peale, et peaks representima nii-öelda veits. Ei peagi, aga lihtsalt, et see oli nii naljakas, et see on nagu filmis, et see kesed seal bussi, et okei. Okay. Ja mina olen Slayer ka korral nende jällegi mitte Eestis, vaid ma käisin Helsingis neid vaatamas ja ta mängisid selles vanas jäähallis. See vist ongi umbes niimoodi, et metalbändid üldiselt mängivad selles vanas jäähallis ja Hartvalis mängivad siis juba vähem mingit nagu vähem metalbändid. Rush, kui ma olen 2 korda käinud vaatamas, olid mõlemad, olid seal Hartvalis. Ja mina olen ka väga suur Slayer ja noh, jälle mitte mingi ekspert fänn, aga eks ma nagu lapsepõlvest ju mäletan, et mingi Hell Waits ja noh, muidugi Raining Blood oli kõva number mängivad ja siis nagu loo lõpuks tulebki nagu hakkab nagu taevast kallatakse mingit punast pläga neile peale, see oli nii lahe, ilgelt lahe ja verd on, et kõik tägi, see oli nii mega lahe. Ja sellega siis mul ka meenub see, et nemad ju tegid seda kõike nagu keel põses ja kunagi oli nüüd bänd nagu Venom, üks nüüd metal bänd hästi nagu mõjukas. 83 minu mõelest ma sain seda esimest korda edali plaatimega Welcome to Hell. See oli ka hästi mingid ilged nimed olid nendel meestel, igale satanistlik oli kogu see jama, nad tegid pulli.
Nad, see on, noh, see on ikkane, noh, tehti nagu, nagu, ikka lahe värk on, see on, noh, see on ikka nagu saatanast, see on jõle cool on. Aga siis jah, tuli see Norra Black Metal, kes võttis seda asja nagu quite literally, nagu inglise keeles öeldakse. Kes enam, kellel see keel oli põsest nagu väljas, kes võttis seda kõik jälle tõsiselt. Ja see on jälle hästi kuidagi nagu minu jaoks huvitav, väga huvitav fenomen. Mitte nüüd tingimata see, et nad oma sõpradele nuga antsid regulaarselt ja ma ei tea, paganas, keegi neist mingi see nagu Norra põhiline black metal tüüp tegi enese tapul asja enda mingi, pagana, mingi püssist oma peas oliks või midagi taolist. Ja siis tema mingi bändikaaslane leidis ta ja esimene mõte, mis talle pähe tuli, oli mitte see, et eelistab kiil abisse, vaid oo, siit tuleks lahe plaadi kaane pilt. Ostis fotoaparaadi ja pildistas seda sodiks lastud peaga sõpra. See oli tema esimene asja. See on näide sellest, kui nagu pühendunud või minime oma kunstile olla. Et see kasi traumeerisin, et sa näed nii-öelda võimalus selles. Oo, kui lahe. Ma olen muidu kohtunud ühega nendest omaegsete Norra Black Metal. Ainuke, kes ei ole vangis või ei ole surnud, on ka trummimes nimega Fenris. Ma ei tea, kui suur Black Metali fan või asjatundis oled. Aga oli üks tükka mõjuks bänd siia maani minu mõelest, et teeb on Dark Throne. Ja vaat tema oli Dark Throne'i trummimees. Fenris, niisugune legendaarne, see nii-öelda vana klassikalise Norra Black Metal, niisugune põhivend. Ja see on aegalt, ma ostan endale sellega niisugune street cred, et kui mul on vaja mingist teatavas seltskonnas ennast kehtestada, siis ma ütlen, et ma olen Fenrisega kohtunud, siis tüübid nagu suhtuvad kohe nagu teatava respektiga. No, see on väga äge lugu. Jaa. See oli lahe tüüp ja ma tegin nendega intervju Norra saatkond, kuidagi korraldus ma pidin tegema Norra kultuurist Eesti päevale ülevaate. Ma nõudsin, et minuga tuleb, ma pean saama kokku mingite black metal tüüpidega. Aga need Norra saatkonna tüüpid olid väga kuidagi nagu kaasaegsed ja muidugi loomulikult see on osa meie nii-öelda. Kultuurist, jah. Absoluutselt, loomulikult, siis ma tegin temaga loo. Meil on mõnus selline Viljandi sussisahistamis folk kogu nagu respekti juures, neil on black metal. Just. Folk, jaa, eks seal norakatele on muidugi kõigest muid asju ka, aga see kuidagi, jah. Ja see on hästi huvitav, kui ta seal on niisugune hästi niisugune, noh, mida suurem heaolu ühiskond või mida nagu ägedam kõik nagu väljaspoolt on, seda vingem ja kuidagi nagu süngem ja ekstreemsem on see nii-öelda underground või see, mis nii-öelda see allhoovus, eks ole. See on nagu see klassikaline värk, eks ole, imekaunid nõnud Ameerika väikelinnad, mille keldrites eks ole, tehakse mingid hirmsed asju ja Norra on natuke samasugune riik muu jaoks, et ei ole hästi, kõik ei ole palju nafta, et kõigil on pappi ja kõik on jõle kallis, aga nad saavad endale seda lubadust, neile nii palju raha ja siis seal all käib mingi niisugune jõhker värk. See käib vist kõigega selliste asjadega kaasas, et jah. Mida ilus on fassaad, seda vingem nagu kultuurkiht. Jah, ja lõpuks on vist inimkond, ma arvan. Lihtsalt meil kõik see olemas, siis pigem palju sa saad kontrollida, mis avaldub või avaldu ja kuidas sa suudad nagu toime tulla sellega. Ise käisin reisimas viimasel hästi palju, et ma käisin Makedoonias 200 tagasi. Ja see tundub natukene siin Eesti 20-25 aast tagasi. Mm. Ütleme, kaubanduskeskused on nagu meil ja inimesed on ka noored, inimesed on väga selles mõttes, et täpselt nagu meie siin, ütleme. Aga see korruptsioon ja kõik pidi olema seal nagu päris käre. Aga jällegi siis tuleb tagasi, keegi küsib, kuidas oli, räägid ja siis mõtled, et no kindlasti ei tohi nagu nii-öelda hinnata või nagu judgeida, eks ole, aga peadki võibolla siis tegelikult ma sain nagu rahu sellega, et see ongi lihtsalt inimkond või inimloomus ja kuidas sa sellega toime tuled ja kuidas nagu majandad, et tasu nagu pahaks panna mingid asju, et nad võibolla ole veel seal, sest mõnikord mõtled, et 21. sajand on 2021 on, et mõngid asjad on, et kuidas see on üldse veel võimalik, et meil on seda informatsiooni ja just kui kõike on nii palju ja siis mõtled, et aga mis seal siis, kui 500 aastat tagasi toimus, mõtled, et me elame jumala heal ajal, me elame fantastilisel ajal, isegi kui mingid asjad on natukene nagu kõverpeeglis, ikkagi on tegelikult väga hästi. Ma arvan, et see on lahe mõte, kus tänasele jutuajamisele joon alla tõmmata, sest meil on nii-öelda ukse taga järjekord juba järgmisi Made in Balticsi tegelasi, kes tahavad ka rääkida. Jaa, tore oli sinuga vestelda. Samad sõnad, jaa, aga me vestleme kohe jälle edasi ja see on nüüd asi, mida me teeme. Jaa, jätkame bändi bussis. Just. Aitäh, Mihkel. Sulle aitäh, Mikk.